Tuaj ntxiv no kuv ho yuav hais ib zaj xwm txheej txog, hais txog pab thaum xyoo 1964, yog peb yawg Nyiaj Txam lawv phaum neeg, peb yawg Nyiaj Txam qhia kuv. Lub sij hawm xyoo 1964 peb nyob rau teb chaws Viaj Nam ntawd, yawg Nyiaj Txam lawv tuaj khiav los mus rau teb chaws Laus teb chaws Nplog no, lawv los mus ua neeg qus nyob. Muaj ib lub sij hawm ntawd mas tsov coob coob, hav zoov yeej tseem loj loj tas zog, neeg tsawg tsawg li. Muaj ob lub zos, ib lub zos hu ua zos Naj Kab, ib lub zos hu ua zos Naj Xim no. Tab sis ob lub zos no mas nws mus mas yuav tsum yog mus ob hnub thiab ib hmos kev thiaj li mus txog. Ces yawg Xaiv Nruas Lauj no mas, yog Xaiv Nruas Lauj no mas nws yog ib tug neeg noob nyoog kwv yees li 60 xyoo lawm. Nws yawm txiv mas yog ib tug yawg Pub Toom nyob rau teb chaws Naj Xim. Yav niag laus thaud mas lawv kev nav thwm xyuas neej xyuas tsav heev, laus rau 70 xyoo los tseem tej me niam txiv tseem sib yaum ua ke pais xyuas neej xyuas tsav, tseem vam vam lub koob xyuas neej tsa li. Coj ntxhais coj vauv coj tub coj nyab mus xyuas neej tsa los yeej mus li. Tab sis lub sij hawm ntawd mas dab tsov hlob heev, lawv mus lawv yeej tsis mus yooj yim li peb hais tias yuav ntim ib pob mov rau lub hnab es cia li mus ib chim txog. Lawv mus ob hnub ib hmos kev ces lawv yeej npaj npaum nkaus li npaj yuav mus luaj ib cim teb. Mus ib ob leeg xwb los yeej tsis mus tau li. Yuav tsum mus txog plaub tsib leeg, plaub tsib leeg mas lawv npaj txuas npaj taus npaj tuam txhob npaj txaug txhua vog mas lawv thiaj mus tau. Lawv tej chaw pw mas lawv yeej yog nrhiav tej qab zeb zoo zoo los yog tej nreej ntoo khoob loj loj xwb. Ces yawg Xaiv Nruas yuav tuaj mus xyuas yawg yawm txiv Pub Toom nyob rau Naj Xim no. Sib teem ntev los lawm tab sis tej zaum sib teem hais tias peb ua teb qhov no tag ces peb mus, koj los yuav mus kuv los yuav mus ces peb mam mus. Tab sis sib teem txog thaum yuav mus tej zaum kuv ho muaj mob, muaj dab tsi qha lawm ho mus tsis tau los muaj lwm tus tshiab ho mus tom thawj thiab. Ces npaj ntawd lawv rau leej tuaj mus xyuas neej tsa, ces yog yawg Xaiv Nruas nkawd ob niam txiv thiab nws tus ib txwg ntxhais vauv thiab ib tug niam ntxawm hauv zos hauv Muj Khub tuaj mus ua ke thiab nws ib tug tub hluas kiag tus tub ntxawg thiab. Tus tub ntxawg yog ib tug, tseem yog ib tug tub hluas tau muaj poj niam. Ces lawv sib teem los txog rau thaum lub 3 hlis ntuj 4 hlis ntuj ntawd na, lawv mam tuaj mus ces tag kis yuav mus lauj, ces yawg Thaub Xaiv Nruas tias, Ob tug tub, tus tub thiab tus vauv, neb ob tug kwv tij nraug vauv, tag kis neb sawv ntxov ntxov nawb. Neb sawv ntxov ntxov neb los mus hlawv thee es neb tuav ib tab tshuaj kom zoo nawb. Tso hnub no kuv kho phom thiab kho taus thiab kho txuas thiab kho ib rab txaug thiab npaj ib rab tuam txhob thiab, tag kis peb mam li pais. Ces hnub ntawd ces ob tug kwv tij nraug vauv txiav ntoo los hlawv thee, luj faj luj xob, ob tug tuav tshuaj lauj. Tuav tshuaj ces yawg Thaub yawm txiv Xaiv Nruas ntawd nws thiaj li tseev tu ib rab phom muaj tsib dos, rab phom Hmoob muaj tsib dos, muab ntxuav kho du lug pleev tsoo me zeb ntais los cuam rau cam ciab khov kho, txhuam me phij kab dawb paug, kho huv si, kho ib rab me taus me aiv tsawv ko luv nqos, ib rab txuas ko luv nqos, ntaus ib rab nyuag txaug ntse tsawv thiab, ib rab tuam txhob thiab, rab riam thiab, ces npaj cov ntawd ces txaus ib leeg ev hnyav qees lawm. Ces hnub ntawd yawg Thaub npaj yawg Thaub qhov, ob yawg hluas tuav tshuaj. Tuav ib hnub os, lub hnub qaij nroos puag tim, thaum twg os, muab tshuaj tso kiag hauv xib teg, hlawv kiag xib ab rau, tshuaj kub yeej tsis hnov cov ua tes li thiaj zoo. Ces ua ua ib hnub tuav tuav ib hnub thiaj tsaus ntuj thiaj laib tab tshuaj. Ces tag kis ces mus lauj, yuav mus xyuas neej tsa, ces tag kis tuaj mus no ces tuaj pw pw pem kev ces thiaj tau khoom siv no ces tag kis ces koj tua tug qaib kuv tua tug qaib lauj. Ces ob tug niam txiv laus ntawd tus, o, cas qhov muag saum saum ho ntiv taw qaib ntiab khiav xwb lauj. Ces lub siab xav pais ho tsis tshua xav pais thiab, tsis pais los twb ho npaj txhij twb ho tham tham tau ib xyoos lawm mam li txog hnub ntawd mam tuaj mus ces kav liam seb, pheej hmoo muab ko taw qaib saib saib tsis zoo muab cua kiag, puab puab npais npais rau ces cia li lam pais yam qi muag nti pais lauj. Ces pais ntxov tsawv mus ib hnub, yav thaud mas yeej yog yos nrhiav qab zeb nrhiav qab ntoo npaj rau qhov chaw pw xwb. Mus txog ntawd tsis tau tav caij heev, tab sis ho mus tsis txog tom ub qhov chaw pw tom ub lawm. Mus mus ib hnub kab tias yog zoo li nim no mas yog 4 moos tej ntawd los, o, mus yuav tsis txog qhov tom ub lauj, ces pw qhov no lauj, tag kis mam mus dua lauj no ces txog pem ces Thaub hais tias, peb tsuam chaw qhov no na, thaud mas tias peb ua tsev pw qhov no no mas tsov coob coob ces dab tsov coob coob yam tsis tau luag hais. Noj mov los tsuas tias peb so me ntsis no xwb ho. Yog noj mov no los hais tias noj mov no los dab tsov poj ntxoog yuav nrog yus noj thiab. Hais tias peb pw qhov no no los dab tsov yuav paub tias yus pw ntawd thiab no ces yuav pw qhov twg yuav tsuas tias peb tauv qhov no peb tsuam qhov no no xwb ces hais li no xwb. Txog ntawd ces Thaub tias, peb tsuam qhov no lauj, peb tsuam qhov no tso, muaj li cas tag kis mas ho xwb tauj lauj no ces muaj ib tug nreeg ntoo loj loj txaus xya rau xya leej pw hauv. Ces yawg Thaub tias, txiav ntoo lauj no ces yawg Thaub thiab tus vauv ntawd mas tus vauv mas hnub nyoog kwv yees li 20 tawm los 30 xyoo ntawd lawm. Ces tus vauv thiab leej txiv nkawd txiav ntoo, txiav cov ntoo luaj ncej puab luaj plab hlaub, txaus nkaus ib leeg kwv los mus thom raws nreej ntoo ntawd. Ob yawg txiav ces tus hluas thiab peb tug poj niam ntawd kwv coj los teem ces lawv muab ua tsuag tsuag tau lauj, ces nkag tag rau hauv ces thaum ntawd lub ntuj hauv hav zoov twb tsaus nyos, nas txheeb twb quaj zom zaws lawm. Yog zov nraj zov yij ces nraj twb ya chaw lawm. Tseem tshuav ib lub nyuag qhov khoob haum nrig ces yawg Thaub tias, twb nkag tag hauv ntawm lub qhov hauv lawm, tseem tshuav lub nyuag qhov no tsis tshua tso siab ces cia nraum sab ntoo, nraum tshuav ib lub ntsis ntoo luaj li plab hlaub ces cia kuv muab rab taus rau kuv mus txiav lub ntsis ntoo rau coj los txhaws lub qhov no kom thiaj tso siab no ces Cov niag nyob tag hauv qhov ces niag txiv yawg tawm plaws tuaj mus, yawg Xaiv Nruas ntawd tawm plaws tuaj mus txiav lub ntsis ntoo no ces nyuam qhuav tawm plaws rau sab ntoo tod ces hnov rag luag rag luag no tom roob ces nrov toog ntawd ces txiv quaj las lauj, Tsuag tsuag vauv pab kuv, yawg daj muab kuv lauj no ces tus vauv teb zuag zog rab phom luag zog tawm plaws txim nrov zaug tuaj mus ces muaj tus niag ntoo luaj ncej puab nyob ntawd ces thaub ces puag nkaus tus ntoo ntawd khawm khov khov ho tsov ces khawm nkaus yawg duav nqia ces sib nriaj pes nrees ntawd lauj. Ces tsis paub ncaj tsis ncaj li, cia li tib phom tuaj mus rau ces tsov tso plhuav tseg, tsov khiav daj lim rau tom qhov qub lauj. Daj li rau tom qhov qub ces thaub ces nroo lawm ntsaj quaj lawm ntawd lauj. Ces lawv tawm tag nrho tuaj mus, ua cas lauj, plaub lub qhov kaus ob sab ntha ntawd ntshav ces si lawm hauv los xwb ces thaub ces nroo li nroo ho ntsaj li ntsaj xwb lauj. Ces muab thaub luag kiag rov qab lawm hauv, luag kiag lawm hauv nkuaj hauv tsam tsov rov qab los no ces lawv muab thaub luag kiag rau hauv ces lawv ua cas lauj, tsis paub ua cas li ces tsaus ntuj thiab lauj. Ntuj thaum ntawd los tsis tau muaj teeb nyem thiab lauj. Tsuas yog lub nyuag ntais ntawd thiab cov nyuag teeb txhuam sam roj rau es txhuam ntawd xwb ces pog me thaub thiab pog me thaub tus ntxhais muaj vauv ntawd thiab tus tub tiav hluas thiab tus niam ntxawm nruab zog lawv tuaj mus ntawd plaub leeg. Plaub leeg ces sib hloov nto puag yawg thaub lauj. Ib tug zaum rau thaub pheeb puag thaub ib pliag, ib tug zaum rau thaub pheeb puag thaub ib pliag ces thaub tab yog ntsaj soob tsawv xwb ces tus vauv tus paub tab xwb ces tus vauv npaj rau rab phom, ntim rau rab phom ces zoj tib pliag tsaus ntuj dub zuag dub kiag xwb ces txawm siv ua rhuj xuav xuj xuav nraud ntag. Txawm siv los ntsuas ntxhiab ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv, khawb pij poog pij poog pij poog, khawb kib kawj kib kawj kib kawj, ncaj qhov twg tib phom tuaj mus rau, khiav kiag ntsiag kiag lawm, ntim kiag phom. Mas cov phom thaud mas nws ntim nyaj nyaj, nws phom Hmoob xwb ces hliv kiag tshuaj rau lub taus tes kom puv nkaus yus cov tais tais taub teg os, lub qhov zawj hauv nco lawm ces nchuav kiag hauv rab phom xwb. Nchuav kiag ces hlob zog ob npuag sab ob npuag sab kom cov tshuaj teev kiag nrau lub qab yus thaj phom hauv xwb ces hliv kiag lub sij hawm ntawd yog tua suab txhais yias xwb. Yuav cov yias thawj tsheb coj los ua noj ces lub twg tawg thiab to qab ces yeej muab khaws cia zoo zoo tsoo ua suab xwb. Tej niag taus tes suab txhais yias nchuav kiag nrov ziag rau hauv xyaw tshuaj hauv ces ob npuag xwb ces qhau loo, nta loo ncauj qa ces hliv loo tshuaj rau xwb. Hliv loo tshuaj muab hnab tseeb hnob kiag rau kom cov tshuaj mus hauv lub qhov hauv xwb ces rov muab daim tawv tsuam pob ntawd los tais kiag rau ces npaj xwb. Tsov lawm zoj tib chim li os, noj ib pluag mov los yog twb tsis tau ib pluag mov ces rov qab loo los. Rov los tshuab plhuj plhe plhuj plhe sab nraud ntsuas ntxhiab khawb kib kej kib kej khawb pij poog pij poog los tej av nraud. Ncaj qhov twg tib phom rau qhov tsev tuaj mus. Khiav kiag lawm, rov qab ua ntawd ib hmos ces yawg tua ib hmos ces tshuaj los yuav tas lauj. Tua tua mas tshuaj phom Hmoob xwb mas ncho pa auv hauv mas cov me ceb muag tag, ntsej muag mas dub tag. Tag kis kaj kaj ntuj pom kev huv huv lawm ces mam li maj mam nrug lauj ib yav nyuag ntoo ces maj mam xauj maj mam xauj qab ntoo qaum ntoo xauj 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 tsov khiav deb tsis muaj lauj ces lawv mam li tawm los mus sab laj lauj. Ua li cas lauj, tog twg los tog tsis cuag, tom ub los ib hnub ob tog tsaus thiaj txog, tom no rov qab tom tsev los ib hnub ob tog tsaus thiaj txog, tom tsev tseem deb zog tom yawm txiv lawm thiab lauj. Ces ua cas lauj, ib co nyob zov thaub, ib co mus los cov nyob los tsis tau luag, cov mus los tsis tau luag, tib rab phom xwb. Tib rab phom ob tug txiv neej los ib tug yog tub hluas thiab xwb. Sawv daws nyob tag nrho tsis muaj mov noj, kwv tsis tau, cov ntawd cov me, thaub yog ib tug niag loj siab thiab. Thaub ces ntsaj li ntsaj xwb lauj. Ces ua cas lauj, muab rab phom rau cov nyob los cov mus tsis tau luag, muab rab phom rau cov mus los cov nyob tsis tau luag. Ces yawg thaub hais tias, yawg thaub Xaiv Nruas tias, Yaj npua yaj los tsam no ces yuj txoj hmoo lauj, nyob los tsis muaj mov noj, nej mus los ib txhia mus ib txhia nyob los haj yam nyuaj ces nej txiav nplooj los tsuab nraum nej kom zoo zoo kom tsau tsau nrau tso es nej rau ib lub cub tawg kom loj loj nrau qaum ntoo koj xwb tso nej mus lauj. Nej rau siab mus puag tom yawm txiv lawv, tuaj tau los nej mam tuaj, tuaj tsis tau los tag kis nej mam li tuaj. Ntim mov tuaj mam li npaj peb tug neeg tuaj kwv kuv es peb mam pais lauj. Ua li cas los tsis tau lauj, tshuaj tua los yuav tag, mov noj los yuav tag, ces cas pees lauj, ua li thaub hais lauj, kho lub nkuaj xov zoo zoo rau thiab tsuab nplooj ntau ntau rau tso es rau ib lub cub tawg kom loj loj rau nraum no xwb tso peb pais lauj. Ces ua li ntawd lauj, ces cov tshuav lawv tsib leeg ces lawv pais lauj. Rau rau siab mus txog tom yawm txiv lawv kab tias kwv yees li 4 moos tej ntawd los lub sij hawm luaj teb thiab hlais yeeb ces lawv tsis muaj neeg nyob tsev tas lauj, neeg tsawg tsawg thiab ces lawv mus luaj teb tas ces tsuas yog mus nyob qaib ntsauj ntsuag qees xwb tsis muaj neeg li lauj. Lam mus nyob ua khab ua khuav, lub cev lam nyob, lub siab yeej nyob puag tom thaub no xwb lauj, xav tias ntshe tsov yuav los khawb thaub lauj. Tsaus ntuj tsaus ntuj ces yawm txiv lawv mam los lauj, mam piav rau yawm txiv lawv tag ces yawm txiv tias, Ua cas los ua tsis tau lauj, tsaus ntuj nti ib leeg nyob tog ntuj ces nej kib paj tso es kuv fiv ib lub yeem pov rau kom peb siab loj thiab pov kom tso siab tso es hu kwv hu tij tuaj sib sab laj sib tham tso tag kis peb mam mus lauj. Ces lawv thiaj li kib paj teeb rau yawg thaub Phub Toom ntawd fiv ib lub yeem tshis ib lub yeem ntuj rau pov rau thaiv kom tsov txhob los khawb no ces hmo ntawd lawv hu kwv hu tij tuaj ces neeg tsawg tsawg thiab ces sib tham tau cuaj leeg, tau yim leej, tau xya leej, cov neeg qub ntawd ho ob tug, tus tub thiab tus vauv thiab ces thiaj cuaj leeg ces qaib qua thawj tsig li os, 3 moos los tej ntawd xwb ces twb tsa cov poj niam sawv los ua mov lauj. Ua mov ua kiag ob lub kaub mov ncu kiag ces pliag kaj ntug pom kev txoog noog quaj nrov xim xwb ces lawv twb pom kev txoog xwb ces lawv twb tuaj mus lauj. Tuaj mus ib pliag tshaib plab ces mov lauj kaub xwb ces tshom kiag koj thooj kuv thooj ces noj taug kev tuaj mus lauj, siab tsis qab li lawm lauj. Ces tuaj mus ib hnub kwv yees li yeej tuaj ceev ces kwv yees li yog 1 moos los 2 moos thiaj tuaj txog. Qhov nyuag nplees zog rau nrad ces nyob nrad ces qhov nplees zog tuaj nto plaws tuaj lawm ces mus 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 tawm plaws kiag qhov nplees ntawd ntsia ntsoov lam tus ntoo ces ub, tib pawg pleb liab ploog lauj. Tib pawg pleb liab ploog, tsov twb yog tsov los khawb lauj. Pais pais ze zog tsw nyoos txiag ho tib lub qhov dub nciab rau hauv lawm lauj. Mus tsuag tsuag ces tsov los khawb mas ub yuv av mas dhia ris nkus txog plaub tsib dag deb os. Tsov muab yawg Thauv Xaiv nruas lauj hauv tuaj mus mas ntshav mas liab vog hov nplooj lwg mas sw zaws hauv, ua nws txim ua nws qhov ntoo du lug hauv tuaj mus, muab luag nws nplooj lwg ntxeev zom zaws rau tom qhov niag qub uas nws dhia los. Tsis paub ua li cas tsis tau luag hais lus li sib ntxhi xwb ces ib txhia tias kom qhib hauv seb puas nyob lawm, ib co tias ua cas twb khawb li no twb lauj ua nws lw tog tog no tawm tuaj lawm tseem muaj qhov twg, tsis muaj li los tsis nyob hauv li lawm, tsw nyoos txiag ntshav twb liab vog tuaj lawm. Ces ub, ib co tias twb muaj ob peb rab phom ces taug qab mus seb puas zoo nkauj lawm no, puas zoo nkauj lawm no, yog tias seb tsov puas tau noj tas no xav. Ib txhia ho ntshai, ib txhia tias, Ub, kav liam lauj, tsam ib chim nws nyob pheej nyob ntawd zov ces mus ces haj yam yuav nyuab thiab ces kav liam lauj, yaj npua yaj los yaj li no lawm ces xiam tsis xiam los xiam li no ces mus los yeej yuav tsis zoo nkauj dab tsi ces kav liam lauj, peb rov qab tso es txog xab thiaj rov qab los muaj dab tsi los mam li os, hlub los mam hlub, yuav nco los mam nco, yuav ua li cas mam ua lauj, tsam no ces yuav li no xwb lauj no ces lawv tig loo rov qab lauj. Tig loo rov qab ceev ces thaum ntawd ces twb yog 1 moos 2 moos lauj. Tig loo rov qab ces mus ceev ceev mus txog puag tom nrab ke, tseem mus li 4 xuab moos tawm 5 xuab moos mas thiaj li mus txog tsev. Yuav tsaus ntuj lauj. Txog ntawd ces nas twb quaj ntsuag qees lauj. Tej kwj ha ces twb yuav tsaus nyos ces nas twb quaj ntsuag qees noj pob tsawb ces nram qab ke muaj ib lub niag qab zeb loj tsawv ces tau lauj, los nram qab zeb xwb lauj ces lawv cuaj leeg liam ces lawv thiaj mus txiav tsuag tsuag nyuag qa nplooj tsawb nplooj qhau nplooj toov laj nplooj ntoo dab tsi los ib txhia txiav las ntoo ib txhia txiav cov niag nroj ntawd coj los txhos tais cuam thaiv lub niag qab zeb ntawd. Txhuam nplooj ntau ntau thaiv ntau ntau ces nyob tseg lub rooj qho ces nyob rauv taws kiag lub rooj qho ces tsaus ntuj lauj, tsaus ntuj ces nkag pw tag nrho hauv ces npaj phom xwb ces xyov yog tus tshiab los yog tus qub twb caum lawv qab los mus lauj. Ces tsaus ntuj dub xwb ces twb nplawm pw tw puj poog puj poog sab nraud lauj. Cov me mas twb tsis tau luag hais lus ntxhi lauj. Nplawm tw puj poog puj poog tab sis ho tsis kam los rhuav lawv lub tsev, tsis kam los nkag thiab. Nplawm tw puj poog ua txuj txwv txuj txwv li cov niag aub los mus nrhiav dab tsi. Lawv cuaj leeg ces rau leej pw ces cav peb leeg ces npaj rawv phom rau nram rooj qho no. Ib pliag peb leeg ntawd sab ces ho tsa peb leeg sawv los nyob, peb leeg ntawd los nyob zoo siab ces peb leeg thib peb ntawd ho sawv los tab ua li ntawd kaj ntug. Nplawm tw rhuav rhuav ntawm tej li ntag los ua txuj txwv li tej niag aub li ntag mas ntshai tshaj plaws. Sim neej no ob zaug ntawd xyov yog tib tug qub es taug lawv qab mus los xyov yog muaj tus tshiab li. Lawv mas fiv tsum mov ntuj niam thiab txiv, siv dab teb dab chaw dab ntuj tib si. Tag kis ces pom pom kev lawv mam sawv tsis muaj dab tsi ces lawv mam khiav los mus mas ceev tsis ceev los txog pw nram zos ces hnub nyuam qhuav yuav luag ntseg li os 8 moos 9 moos ntawd lawv txog mas ntshai ntshai kawg ob tug yawg mas quaj kiag ho mus ces yus ntshai dhau ces mus thaub thiaj li mas ntes qaib ntes npua coj los hu lawv plig, coj los ua tsum mov rau pog rau yawg rau dab teb dab chaw noj. Ces lawv ntshai tshaj plaws li ces lawv los nyob ces tshuav lawv tsib leeg li, cia nrog lawv nyob nrog lawv luaj teb tau ib hlis tom qab no ces lawv mam ho tsib leeg ces lawv mam tuaj rau leej cov neeg qub ntawd xa pab ntawd tuaj mus. Xa pab ntawd tuaj mus txog ces rau leej ntawd mas rov qab los mus thiab, thiaj los mus tsev lawm lawm mas yaj xwm txheej no yeej ntev los lawm, tab sis yeej tseem khaws tau zoo. Ces lawv tsuas yog hais tias lub roob ntawd ces lub roob Nyuj Qus Txaij Nrau Xaiv Nruas Lauj, tias qhov twg yog pab tim roob Nyuj Qus Txaij Nrau Xaiv Nruas Lauj no ces ib txhia tsis nkag siab ces tias, Ub, twb tsis muaj nyuj qus, nyuj qus no tsis muaj cov txaij los sav no. Tab sis yuav hais tias yog tsov tom no ces tsis tshua zoo mloog na, ces hais tias Nyuj Qus Txaij Nrau Xaiv Nruas Lauj no. Ces lub roob ntawd ces yeej hu li ntawd los txog niam no. Mas peb yawg Nyiaj Txam piav li no rau kuv, kuv thiaj khaws ntsoov los mus qhia niam no ntuj nrag teb do, cov neeg tsis pom dab tsis pom tsov lawm, sawv daws nyob yooj yim lawm. Ho mloog tias yav ntuj thaum ub lub neej thaum ub txom nyem li cas, ntshai dab ntshai tsov npaum li cas nawb. Kuv piav muaj li no xwb, lwm niaj lwm zaus ho tshawb tshawb nrhiav tau qhov twg peb mam mloog dua nawb. Lub 3 hlis ntuj 4 hlis ntuj ntawd lawv mam tuaj mus ces tag kis yuav mus lauj, ces yawg Thaub Xaiv Nruas tias, Ob tug tub, tus tub thiab tus vauv, neb ob tug kwv tij nraug vauv, tag kis neb sawv ntxov ntxov nawb. Neb sawv ntxov ntxov neb los mus hlawv thee es neb tuav ib tab tshuaj kom zoo nawb. Tso hnub no kuv kho phom thiab kho taus thiab kho txuas thiab kho ib rab txaug thiab npaj ib rab tuam txhob thiab, tag kis peb mam li pais. Ces hnub ntawd ces ob tug kwv tij nraug vauv txiav ntoo los hlawv thee, luj faj luj xob, ob tug tuav tshuaj lauj. Tuav tshuaj ces yawg Thaub yawm txiv Xaiv Nruas ntawd nws thiaj li tseev tu ib rab phom muaj tsib dos, rab phom Hmoob muaj tsib dos, muab ntxuav kho du lug pleev tsoo me zeb ntais los cuam rau cam ciab khov kho, txhuam me phij kab dawb paug, kho huv si, kho ib rab me taus me aiv tsawv ko luv nqos, ib rab txuas ko luv nqos, ntaus ib rab nyuag txaug ntse tsawv thiab, ib rab tuam txhob thiab, rab riam thiab, ces npaj cov ntawd ces txaus ib leeg ev hnyav qees lawm. Ces hnub ntawd yawg Thaub npaj yawg Thaub qhov, ob yawg hluas tuav tshuaj, tuav ib hnub os, lub hnub qaij nroos puag tid, thaum twg os, muab tshuaj tso kiag hauv xib teg, hlawv kiag xib ab rau, tshuaj kub yeej tsis hnov cov yuav tes li thiaj zoo ces ua ib hnub tuav tuav ib hnub thiaj tsaus ntuj thiaj laib tab tshuaj. Ces tag kis ces mus lauj, yuav mus xyuas neej tsa ces tag kis tuaj mus no ces tuaj pw pawg pem kev ces thiaj tau khoom siv no ces tag kis ces koj tua tug qaib kuv tua tug qaib lauj. Ces ob tug niam txiv laus ntawd tus, o, cas qhov muag saum saum ho ntiv taw qaib ntiab khiav xwb lauj. Ces lub siab xav pais ho tsis tshua xav pais thiab, tsis pais los twb ho npaj txhij twb ho tham tham tau ib xyoos lawm mam li txog hnub ntawd mam tuaj mus ces kav liam seb pheej hmoo muab ko taw qaib saib saib tsis zoo muab cua kiag, puab puab npais npais rau ces cia li lam pais yam qi muag nti pais lauj. Ces pais ntxov tsawv mus ib hnub, yav thaud mas yeej yog yos nrhiav qab zeb nrhiav qab ntoo npaj. Tuaj ntxiv no kuv ho yuav hais ib zaj xwm txheej txog hais txog pab thaud xyoo 1964, yog peb yawg Nyiaj Txam lawv phaum neeg, peb yawg Nyiaj Txam qhia kuv. Lub sij hawm xyoo 1964 peb nyob rau teb chaws Viaj Nam ntawd, yawg Nyiaj Txam lawv tuaj khiav los mus rau teb chaws Laus teb chaws Nplog no, lawv los mus ua neeg qus nyob. Muaj ib lub sij hawm ntawd mas tsov coob coob, hav zoov yeej tseem loj loj tas zog, neeg tsawg tsawg li. Muaj ob lub zos, ib lub zos hu ua zos Naj Kab, ib lub zos hu ua zos Naj Xim no. Tab sis ob lub zos no mas nws mus mas yuav tsum yog mus ob hnub thiab ib hmos kev thiaj li mus txog. Ces yawg Xaiv Nruas Lauj no mas, yog Xaiv Nruas Lauj no mas nws yog ib tug neeg hnub nyoog kwv yees li 60 xyoo lawm. Nws yawm txiv mas yog ib tug yawg Phub Toom nyob rau teb chaws Naj Xim. Yav niag laus thaud mas lawv kev nav thwm xyuas neej xyuas tsav heev, laus rau 70 xyoo los tseem tej me niam txiv tseem sib yaum ua ke pais xyuas neej xyuas tsav, tseem vam vam lub koob xyuas neej tsa li. Coj ntxhais coj vauv coj tub coj nyab mus xyuas neej tsa los yeej mus li. Tab sis lub sij hawm ntawd mas dab tsov hlob heev, lawv mus lawv yeej tsis mus yooj yim li peb hais tias yuav ntim ib pob mov rau lub hnab es cia li mus ib chim txog. Lawv mus ob hnub ib hmos kev ces lawv yeej npaj npaum nkaus li npaj yuav mus luaj ib cim teb. Mus ib ob leeg xwb los yeej tsis mus tau li. Yuav tsum mus txog plaub tsib leeg, plaub tsib leeg mas lawv npaj txuas npaj taus npaj tuam txhob npaj txaug txhua vog mas lawv thiaj mus tau. Lawv tej chaw pw mas lawv yeej yog nrhiav tej qab zeb zoo zoo los yog tej nreej ntoo khoob loj loj xwb. Ces yawg Xaiv Nruas yuav tuaj mus xyuas yawg yawm txiv Phub Toom nyob rau Naj Xim no. Sib teem ntev los lawm tab sis tej zaum sib teem hais tias peb ua teb qhov no tag ces peb mus, koj los yuav mus kuv los yuav mus ces peb mam mus. Tab sis sib teem txog thaum yuav mus tej zaum kuv ho muaj mob uas muaj dab tsi qha lawm ho mus tsis tau los muaj lwm tus tshiab ho mus tom thawj thiab. Ces npaj ntawd lawv rau leej tuaj mus xyuas neej tsa, ces yog yawg Xaiv Nruas nkawd ob niam txiv thiab nws tus ib txwg ntxhais vauv thiab ib tug niam ntxawm hauv zos hauv Muj Khub tuaj mus ua ke thiab nws ib tug tub hluas kiag tus tub ntxawg thiab. Tus tub ntxawg yog ib tug tseem yog ib tug tub hluas tau muaj poj niam. Ces lawv sib teem los txog rau thaum ces puag nkaus tus ntoo ntawd khawm khov khov ho tsov ces khawm nkaus yawg duav nqia ces sib nriaj pes nrees ntawd lauj. Ces tsis paub ncaj tsis ncaj li, cia li tib phom tuaj mus rau ces tsov tso plhuav tseg, tsov khiav daj lis rau tom qhov qub lauj. doj li rau tom qhov qub ces thaub ces nroo lawm ntsaj quaj lawm ntawd lauj. Ces lawv tawm tag nrho tuaj mus, ua cas lauj, plaub lub qhov kaus ob sab ntha ntawd ntshav ces si lawm hauv los xwb ces thaub ces nroo li nroo, ntsaj li ntsaj xwb lauj. Ces muab thaub luag kiag rov qab lawm hauv, luag kiag lawm hauv nkuaj hauv tsam tsov rov qab los no ces lawv muab thaub luag kiag rau hauv ces lawv ua cas lauj, tsis paub ua cas li ces tsaus ntuj thiab lauj. Ntuj thaum ntawd los tsis tau muaj teeb nyem thiab lauj. Tsuas yog lub nyuag ntais ntawd thiab cov nyuag teeb txhuam sam roj rau es txhuam ntawd xwb ces pog me thaub thiab pog me thaub tus ntxhais muaj vauv ntawd thiab tus tub tiav hluas thiab tus niam ntxawm nruab zog lawv tuaj mus ntawd plaub leeg. Plaub leeg ces sib hloov nto puag yawg thaub lauj. Ib tug zaum rau thaub pheeb puag thaub ib pliag, ib tug zaum rau thaub pheeb puag thaub ib pliag ces thaub tab yog ntsaj soob tsawv xwb ces tus vauv tus paub tab xwb ces tus vauv npaj rau rab phom, ntim rau rab phom ces zoj tib pliag tsaus ntuj dub zuag dub kiag xwb ces txawm siv ua rhuj xuav xuj xuav nraud ntag. Txawm siv los ntsuas ntxhiab ntsuj ntshiv ntsuj ntshiv, khawb pij poog pij poog pij poog, khawb kib kawj kib kawj kib kawj, ncaj qhov twg tib phom tuaj mus rau, khiav kiag ntsiag kiag lawm, ntim kiag phom. Mas cov phom thaud mas nws ntim nyaij nyaij nws phom Hmoob xwb ces hliv kiag tshuaj rau lub taus tes kom puv nkaus yus cov tais tais taub teg os, lub qhov zawj hauv nco lawm ces nchuav kiag hauv rab phom xwb. Nchuav kiag ces hlob zog ob npuag sab ob npuag sab kom cov tshuaj teev kiag nrau lub qab yus thaj phom hauv xwb ces hliv kiag lub sij hawm ntawd yog tua suab txhais yias xwb. Yuav cov yias thawj tsheb coj los ua noj ces lub twg tawg thiab to qab ces yeej muab khaws cia zoo zoo tsoo ua suab xwb. Tej niag taus tes suab txhais yias nchuav kiag nrov ziag nrov hauv xyaw tshuaj hauv ces ob npuag xwb ces qhau loo, nta loo ncauj qa ces hliv loo tshuaj rau xwb. Hliv loo tshuaj muab hnab tseeb hnob kiag rau kom cov tshuaj mus hauv lub qhov rau qhov chaw pw xwb. Mus txog ntawd tsis tau tav caij heev, tab sis ho mus tsis txog tom ub qhov chaw pw tom ub lawm. Mus mus ib hnub kab tias yog zoo li nim no mas yog 4 moos tej ntawd los, mus yuav tsis txog qhov tom ub lauj, ces pw qhov no lauj, tag kis mam mus dua lauj no ces txog pem ces thaub hais tias peb tsuam chaw qhov no na, thaum mas tias peb ua tsev pw qhov no no mas tsov coob coob ces dab tsov coob coob yam tsis tau luag hais. Noj mov los tsuas tias peb so me ntsis no xwb hos. Yog noj mov no los hais tias noj mov no los dab tsov poj ntxoog yuav nrog yus noj thiab. Hais tias peb pw qhov no no los dab tsov yuav paub tias yus pw ntawd thiab no ces yuav pw qhov twg tsuas tias peb tauv qhov no peb tsuam qhov no no xwb ces hais li no xwb. Txog ntawd ces thaub tias peb tsuam qhov no lauj, peb tsuam qhov no tso, muaj li cas tag kis mas ho xwb tauj lauj no ces muaj ib tug nreeg ntoo loj loj txaus xya rau xya leej pw hauv. Ces yawg thaub tias txiav ntoo lauj no ces yawg thaub thiab tus vauv ntawd mas tus vauv mas hnub nyoog kwv yees li 20 tawm los 30 xyoo ntawd lawm. Ces tus vauv thiab leej txiv nkawd txiav ntoo, txiav cov ntoo luaj ncej puab luaj plab hlaub, txaus nkaus txaus nkaus ib leeg kwv los mus thom raws nreej ntoo ntawd. Ob yawg txiav ces tus hluas thiab peb tug poj niam ntawd kwv coj los teem ces lawv muab ua tsuag tsuag tau lauj, ces nkag tag nrho hauv ces thaum ntawd lub ntuj hauv hav zoov twb tsaus nyos, nas txheeb twb quaj zom zaws lawm. Yog zov nraj zov yij ces nraj twb ya chaw lawm. Tseem tshuav ib lub nyuag qhov khoob haum nrig ces yawg thaub tias, Twb nkag tag hauv ntawm lub qhov hauv lawm, tseem tshuav lub nyuag qhov no tsis tshua tso siab ces cia nraum sab ntoo, nraum tshuav ib lub ntsis ntoo luaj li plab hlaub ces cia kuv muab rab taus rau kuv mus txiav lub ntsis ntoo rau coj los txhaws lub qhov no es kom thiaj tso siab no ces cov niag nyob tag hauv qhov ces niag txiv yawg tawm plaws tuaj mus, yawg Xaiv Nruas ntawd tawm plaws tuaj mus txiav lub ntsis ntoo no ces nyuam qhuav tawm plaws rau sab ntoo tod ces hnov rag luag rag luag no tom roob ces nrov toog ntawd ces txiv quaj las lauj, Tsuag tsuag vauv pab kuv, yawg daj muab kuv lauj no ces tus vauv teb zuag zog rab phom luag zog tawm plaws txim nrov zawg tuaj mus ces muaj tus niag ntoo luaj ncej puab nyob ntawd ces thaub qhov hauv xwb ces rov muab daim tawv tsuam pob ntawd los tais kiag rau ces npaj xwb. Tsov lawm zoj tib chim li os, noj ib pluag mov los yog twb tsis tau li ib pluag mov ces rov qab loo los. Rov los tshuab plhuj plhe plhuj plhe sab nraud ntsuas ntxhiab khawb kij kej kij kej khawb pij poog pij poog los tej av nraud. Ncaj qhov twg tib phom rau qhov tsev tuaj mus, khiav kiag lawm, rov qab ua ntawd ib hmos ces yawg tua ib hmos ces tshuaj los yuav tas lauj. Tua tua mas tshuaj phom Hmoob xwb mas ncho pa auv hauv mas cov me ceb muag tag ntsej muag mas dub tag. Tag kis kab kab ntuag pom kev huv huv lawm ces mam li maj mam nrug lauj ib yav nyuag ntoo ces maj mam xauj maj mam xauj qab ntoo qaum ntoo xauj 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 tsov khiav deb tsis muaj lauj ces lawv mam li tawm los mus sab laj lauj. Ua li cas lauj, tog twg los tog tsis cuag, tom ub los ib hnub ob tog tsaus thiaj txog, tom no rov qab tom tsev los ib hnub ob tog tsaus thiaj txog, tom tsev tseem deb zog tom yawm txiv lawm thiab lauj. Ces ua cas lauj, ib co nyob zov thaub, ib co mus los cov nyob los tsis tau luag, cov mus los tsis tau luag, tib rab phom xwb. Tib rab phom ob tug txiv neej los ib tug yog tub hluas thiab xwb. Sawv daws nyob tas nrho tsis muaj mov noj, kwv tsis taus cov ntawd cov me, thaub yog ib tug niag loj siab thiab. Thaub ces ntsaj li ntsaj xwb lauj. Ces ua cas lauj, muab rab phom rau cov nyob los cov mus tsis tau luag, muab rab phom rau cov mus los cov nyob tsis tau luag. Ces yawg thaub hais tias, yawg thaub Xaiv Nruas tias, Yaj npua yaj los tsam no ces ywj txoj hmoo lauj, nyob los tsis muaj mov noj, nej mus los ib txhia mus ib txhia nyob los haj yam nyuaj ces nej txiav nplooj los tsuab nraum nej kom zoo zoo kom tsau tsau nrau tso es nej rau ib lub cub tawg kom loj loj rau qaum ntoo koj xwb tso nej mus lauj. Nej rau siab mus puag tom yawm txiv lawv, tuaj tau los nej mam tuaj, tuaj tsis tau los tag kis nej mam li tuaj. Ntim mov tuaj mam li npaj peb tug neeg tuaj kwv kuv es peb mam pais lauj. Ua li cas los tsis tau lauj, tshuaj tua los yuav tag, mov noj los yuav tag, ces cas pees lauj, ua li thaub hais lauj, kho lub nkuaj xov zoo zoo rau thiab tsuab nplooj ntau ntau rau tso es rau ib lub cub tawg kom loj loj rau nraum no xwb tso peb pais lauj. Ces ua li ntawd lauj, ces cov lawv tsib leeg ces lawv pais lauj. Rau rau siab mus txog tom yawm txiv lawv kab.